Täna peeti Lastekaitseliidu lapse osaluse teemaline konverents Õnnelik laps, kuulatud, kaasatud ja mõistetud. Me ei oska enam oma lastega rääkida. Mitte ma ei taha öelda, et kõik saladused tuleb välja tõmmata, aga ma pean rääkima ja arvestama, et ta on võimeline mulle ka vastama. Väga adekvaatselt ja oma silmade kõrguselt ja kuulmise kõrguselt. Et ma sageli ütlen niiviisi, et kui me räägime väikese lapsega, näiteks üks esimese klassi õpilasega, ära räägi ülevalt kõrgilt oma võib-olla 1,70 meetri kõrgusel. Kumarda tema juurde, räägi. Sul tekib taga silmside ja ta kindlasti usaldab sind rohkem. Aga teemasid on veel. Kuidas kaitsta koolis õpetajat ja õpilast? Kas mobiiltelefonid tuleb ära anda ning sellest keeldumist käsitletakse kooli kodukorra rikkumisena? Kooli puhul, kui me räägime konkreetselt, siis tegelikult ma usun, et koolides me ei saa minna seda radapidi, et iga kool teeb oma seadused, sest et me jõuame sel hetkel sinna, et vabandust, aga kust läheb siis piir ja iga kool saab sel juhul öelda, et aga võt, meie seadus on selline, ükskõik, mis teistes toimub. Õiguskantsler ütleb, et kõigi õpilaste telefonide hoiule võtmine koolis ei ole kooskõlas seaduse sätteega mõttega. Samuti pole see õiglane nende õpilaste suhtes, kes kodukorra reegleid ei riku. Hoiule võtmine on lubatud vaid siis, kui õpilane kasutab seda viisil, mis ei ole kooskõlas koolikodukorraga. Õpilased ei tohi ei üksteist ega ka õpetajaid mitte mingil viisil kiusata, terroriseerida, filmida, salvestada, ammugi mitte siis neid salvestisi kuskil avalikult levitada. See on keelatud. Kas siis tõesti tuleks klassiruumidesse paigaldada turvakaamerad, juhul kui läheb juriidiliseks vaidluseks? Või ikkagi salaja ning mobiiliga. Kui me räägime kaamerate panemises klassiruumi, siis see ei puuduta mitte ainult ühte osapoolt, vaid tegelikult ka seda, kus maani me oleme ühiskonnas jällegi jõudnud. Meil on olemas üks juhtum, kus kohus luges salvestamise kiusu tõendamiseks põhjendatuks. Ja meie kohus oli seda öelda. Seda öelda nii õpilastele kui õpetajatele, aga sellest ei tohi mitte kuidagi välja lugeda, et nüüd ongi just kui salvestamine lubatud. Ei ole, ei ole. Tallinna soov on järgmisel aastal sulgeda autodele paariks kuuks Rävala puiestee. Sel aastal korraldas linnavolikogu festivalid Tulevik on tänav, kui kolmeks päevaks pandi liiklusele kinni Rävala puiestee lõik. Linnavolikogu esimehe Jevgeni Ossinovski sõnul kavatseb linnavolikogu seda järgmisel aastal ka korrata. Seoses rohepealinnaga on linnavalitsus erinevate ametitega olnud juttu sellest, et järgmisel aastal võiks seda teha natukene suuremalt ja pikemalt, kus siis ei oleks ainult nii-öelda linnavolikogu poolt pakutav programm sinna, vaid tekiks ka natukene laiem selline ala selleks, et korraldada erinevaid üritusi. Kuidas katsetus välja näeb, on veel lahtine, kuid Ossinovski sõnul on Rävala puieste näol tegemist suure potentsiaaliga linnaruumiga, mis täna on jalgsi liiklejatele halvasti ligipääsetav. Eesti Taristuehituse Liidu juhatuse liige Veiko Veskimäe meelest võiks sarnaselt Rävala puiesteele sulgeda osaliselt autoliiklus ka Narva maante ja Liivale ja tänava lõikudel. Kui me sitte praegu ringi vaatame, et ega ma ei näe ühtegi põhjust, et miks need kaks rada ei võiksid olla praegu tegelikult kinni. Autoliiklus võiks olla siinpool, võib-olla võiks olla kogu kolm rada siinpool ja tegelikult kogu see Solarise poolt siia poole see ala võiks olla kõik tegelikult siis avatud nii-öelda. Et noh, kujutate ette, kui siin oleks, siin samas oleks üks katusega päikesepaneelide kaetud ala, kus lapsed saaksid mängida, kus oleks võib-olla mingi väike jalkaväljak. Veskima meelest võiks juba suvel hakata testima suuremate magistraalide sõiduradade sulgemist, et näha, mis linna liikluses juhtuma hakkab. Võib-olla ongi see ka lahendus lähiaastatel see, et suvel on rohkem linn inimeste käes ja koledel ajal, kus on kehva liikuda ja meil ei ole meil kõik need alternatiivid välja rajatud, siis annab ta jällegi rohkem nii-öelda autode kätte või inimeste kätte, et autodega saaksid liikuda. Me siiski näeme, et nii-öelda järgmine samm rekonstrueerimiste puhul on selline, kus sellist autokesksust on vähem ja jalgsi liikumine või jalgrattaga liikumine oleks mugavam, ohutum, et suuremate tänavate ümber tekiks sellist päriselu, kohvikuid, väiksemaid poode, jalutajaid, rohealasid. Kuni pühapäevani kestab Kopli 93 kogukonna keskuses vabavaralise tuulegeneraatori ehitamise töötuba. Vabavaraline tähendab, et selle ehitamiseks vajalikud joonised on veebis litsentsita saadaval. Tuulegeneraator on tänasel energiakriisi ajal
üsna vajalik tarbeese. See on uus põnev oskus. Siin on väga palju erinevad oskused. Metallitöö, puutöö, mõõtmine, elektroonika, elekter. See tuulik tuleb 1,20 m. Ja see on selline esimene katsetus, et see on kõige väiksem mõõt, mida siis selle töötoa raames teha saab. Võimalusi on lisaks veel 5, saab teha kuni 4 meetri suuruse diameetriga tuuliku. Tallinna Tehnika Ülikooli ja Fab City Foundation korraldatud töötoast võtab osa paarkümmend inimest. Tuulegeneraatori ehitamise töötuba viib läbi inseneriteadlane ja praktik koostas Latufis Kreekast. Töötuba on osalejatele tasuta. Seltskond on väga lai. Mina isiklikult hariduselt olen geoloog, aga meil on siin elektroonikuid, programmeerijaid, elektrikuid, õpetajaid. Ja tegelikult üks mõte ongi nende tuulikute ehitamisel siin ja sellel koolitusel siin, et on valitud inimesed, kes on potentsiaalsed edasiõpetajad tulevikus. Võib-olla kunagi on mingisugune plaan endal võib-olla mingi suvila hakata ehitama ja seal tegelikult selline väike tuulik oleks täiesti ideaalne. Vabavaralise tuulegeneraatori koos ehitamine on uus viis energiakriisi ning võimalike elektrikatkestustega toime tulemiseks. Selle tuulegeneraatoriga saab kohalik kogukond elektrikatkestuse ajal näiteks mobiiltelefoni või sülearvutit laadida. Tallinna kunstihoone Vabaduse väljakul läks 8 aastaks remonti ja avas nüüd uksed asenduspinnal Lasnamäel. Koloriitne hoone on taas kasutatav ning seda võib vajadusel peale kunstihoone kasutust transportida ka mujale. Meie kunstihoonena andsime Salto büroo arhitektidele täiesti vabad käed. Me ütlesime neile, palju meil on vaja enam-vähem ruutmeetreid, et saaks korraldada kaasaegse kunsti näitusi. Ja nemad otsustasid selle maja teha roosa just selleks, et ta oleks võimalikult suures kontrastis Lasnamäe argipäevaga. Enamus Tallinna uutest kultuuriehitistest on rajatud kesklinna. Seega on Eesti kõige tihedama asustusega piirkond Lasnamäe uue kunstihoone asukohaks igati värskendav. Kunstihoones avatakse uus näitus iga 2-3 kuu tagant. Avanäituse, mis saab neist armsatest tüdrukutest, temaatikana pööratakse pilk naiste sisemaailma. Aga naised räägivad oma lugusid, need 9 naist, kes on noor ja hakka ja suure formaadiga niisugune kunstipublikule peale tuleb, neid on vähem. Rohkem on selliseid, kes vaatavad enda sisse, kes on vaiksed, kes tavaliselt ei räägi kõva häälega, aga nad on väga peene tunnetusega ja väga sügavalt tunnetavad naised. Ja nii hea oleks seda tunnetamist natuke kõigile näidata, sest seda ei näe ju keegi. Väljapanek keskendub Eesti venekeelsete kunstnike loomingu eripärale ja üks neist, kes kiikab naiste sisemaailma ja seda ka edasi annab, on näitus ainuke mees Aleksei Gordin. Tema 10 aastat tagasi filmitud dokumentaalvideod seovad tervikuks Eestis elava noore venelanna valusa kogemuse. 90-tades oli selline huvitav aeg, et nagu vana maailm oli siis puhustatud ja siis keegi ei teadnud, nagu mis saab, mida me ehitame, mida me saame nagu teha tulevikus. Ja siis nagu noored inimesed olid sellised natuke kaotanud, nagu, et nad eksisteerisid põhimõtteliselt kahe maailmade vahel nende vanemate maailm ja siis see maailm, mis nagu lubab midagi, mis alles tuleb. Tallinna kunstihoone Lasnamäe paviljon avab oma uksed külastajatele juba homme kell 12 ning sissepääs jääb alatiseks sinna tasuta. Ilmad muutuvad aina külmemaks ning ega tali enam mägede taga polegi. Märgiks peatselt saabuvast jõuluajast avatakse juba homme 19. novembril legendaarne vanalinna uisupark siin Harjumäel. Kahtlemata saab see olema kõikide uisusõprade lemmikpaik. Lastele väga meeldib, just vaatan, et avatakse nii äge. Kõik see valgustus ja kogu jõulu atmosfäär. Igal juhul koht jõulus. Enam ei kujutaks vist jõule ettegi ilma uisuplatsita vanalinnas. Just, täiesti nõus. See on selline hubane, väike. Siin on tore muusika, kõrval on kohvik. Nii et uisud saab koha pealt lainutada, mis on ka hea. Selline mõnus. Uisutada meeldib väga hea, et kunagi sai palju käidud, aga mitte just siin. Võib-olla siis see aasta teete proovi. Võib-olla, eks näis.
Lisaks Vanalinna uisuplatsile alustavad 19. ja 20. novembril tegevust ka uisupargid Lasnamäel Tondiraba pargis, Nõmmel raudtee 73 ja Mustamäel Männipargis. Numbrid üldjuhul näitavad, et iga aastaga pigem saavad need kohad järjest populaarsemaks ja inimesed kasutavad neid rohkem, et väga palju koole kasutab. Et eelmine aasta 4 platsi peal oli üle 40 000 koolilapse külastuse. Eelmisel talvel tehti 4 liuväljale kokku üle 113 000 külastuse. Käesoleval hooajal jäävad hinnad samaks, mis eelmisel hooajal. Olenevalt päevast ja soodustuste olemasolust kõigub uisulainutuse tunnihind 4-9 euroni. Vanalinna uisupark avatakse homme kell 11 ja Mustamäe uisupark kell 13. 20. novembril avatakse Nõmme uisupark kell 11 ja Lasnamäe uisupark kell 13. Uisupargid on avatud kella 10 õhtul.